Amalieta no Orindo Bernard chairman wa county ya Nyamira. Orindo no mo konyora mintefem na ende buyega siabego para buya sana. Ne statement na bwate ne rianga county ya Nyamira revenue ya letre shida matuka mangisa. But I said every sub-county abantu bonse pi bakwanirwe bagiri ememo baigwane nkibwera takoraka si county asamanga na Bodaboda. I'm seeing Nyamira County bwata constituency nya kire bwata constituency nya by now a constituency yakwanirwe na yemo iwe ko kitutu masaba dotigaleti Orabu Nyamira North na West Mukiranga iko itimini singa na kwota yakwanirwe na county gebwata ji ward 20 na ende iko bono iko ji ward 6 chioka chia kwanirwe ase county ngima na ende buna njomurai nkora county ngima ase ji ward Jones sub county Jones ne constituency na nyora maramika sabantu bali bachakete mapema nga barabu bakwanirwe banachire ande tearagi winga Nyamira county na yemo ne kerere yemo onye gento gekoigwanu gekoigwanirwe rimo abantu bachakira rimo nje nokonacha basa bakonachira rimo iko abantu bali batanga ninko complain bale na abandi batarakwanirwa project constituency so dochingi manchira akwanirwa iko itimini singa revenue ye tirakwanirwa nega ne abantu bachakira na nje bunando mo faro chairman otenere taba chairman na members force kwa chumura statement y'abantu baganyete nelinga umurangi awukwana na nje njira teyo ndakwanire kora abana abonse n'abana abamo nkwanire gento kerenusu iko mbwento kwanire gento kerekamo yes or no unabona ga yaringe no ndore kerasi yes toko kwana yes it means singa abantu bonse ipi bakwane so njitini kukwanira mangana revenue yana bitakere kini account yite ya Nyamira lakini baenjereria abantu tuyigwane twense kwa chumura iko nare kosororanga abaraya bakasaini kukwanira members na bachemani bali ground bagasana asobwango sana kingo cha make statement igongo make ekero abantu bonsi pipa kwaneiru chimemo twachibekirans amonsi twachipaindi tomanya bono twatebire revenue onye tokuigwananga kigete na ndekera tokutangasa bono twachakire nenga kibintu bibakoru twagwedurese tomanya nenga naiga ali tokuriringa amagendero nagenderete kona mwana chikusabanga njibunanga tebase bono iga revenue yarutira chaka ekokera kego chaka statement kwekeru asomo chairman we county ekokera nyalibono no mukabana na nje no mukabana Bodaboda iko katogenda sopo amo otebaninge gente giakorre kiabeije na iko tali otokane nelinga no kuigwana gotaraba asabantu bonsi tumane gotebangana ki toigwana nire asi okunacha amangana revenue iko tiga abantu baito bagende abali bagende tokwanira abantu baito bagenda sopo ango tokonyore report ya abere tomane gotangasa revenue bono ya chakire ne statement erwa somo chairman we county biamon